Afričke ljubičice su nežne tropske trajnice sa plavim, narandžastim, ružičastim, ljubičastim, crvenim ili žutim kockastim cvetovima. Mogu da porastu u visinu do 20 cm. Poreklom su iz Afrike. Na otvorenom afričke ljubičice uspevaju na filtriranoj sunčevoj svetlosti koja imitira njihove izvorne prašume. Afričke ljubičice koje se uzgajaju u zatvorenom prostoru zahtevaju jaku indirektnu sunčevu svetlost i najbolje rastu na prozorskim daskama okrenutim prema severu ili istoku. Pošto su sklone truljenju, najbolje je da izbegavate da ih postavljate na slabom osvetljenju. Najbolje uspevaju na lagano